A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Hnamv jienv mbuo dauh dauh yaac se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux Giduc mienh nyei hmuangv doic orqc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux jiez gorn hnangv haaix nor ceix mbuo jaa. Mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei za'eix. Mbuo zuqc hoqc hiuv mienh yaac hoqc hiuv ganh. Liuz mbuo aengx buatc gorngv m'jangc oix nyei mienh caux m'sieqv oix nyei mienh. Liuz mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv jienv naaiv mingh orqc, gorngv borqv jienv mingh taux mv deix jauv-louc. Gorngv taux hnangv deix nor benx laanh caux laanh jiu tong doic, funx gorngv za'gengh longx haic nyei sic wuov nyungc wuov. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo cai joux mbuo mienh nyei waac-ormv. Nor gorngv, maaih dauh mienh nor mv duqv nyanc hnaangx nor, yotc yotv nyei king jienv buangc jienv fai buoc jienv ndau ga'ndiev ndau orqc. Mv baac da'faanh yietv duqv nyanc hnaangx zungx nor, souv jienv ndengc zaqc nyei orqc. Mbuo tengx jienv cai mangc gaax, benx haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mienh nor nzengc-nzengc camv, buonc-buonc mienh maaih orqc. Zeiz nyei naaiv ninh mbuo ormv taux waac ga'sorpc mbuoqc. Ga'sorpc mbuoqc naaic se gorngv mbuo mv dapv ga'naaiv nor, haaix jangx ninh kungx orqc, ninh mbuoqc kungx daaih ninh ziouc nyaux daaih yotc yotv wuov, guoqv jienv ga'ndiev ndau fai soqv njiec ga'ndiev mingh. Mv baac da'faanh mbuo yietv dapv buangv, se haaix jangx ninh zungx nor, ninh ziouc zaqc nyei, mv maaih haaix norm dorngx nyauc, mv maaih haaix norm dorngx fopv zuqc ninh aqv orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux ndau waac ga'sorpc mbuoqc nyei jauv. Liuz dangh ih hnoi mbuo jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo dingh dangh maah, mbuo muangx dangh nzung ndaangc liuz dangh mbuo mingh aengx daaux nqaang nzuonx daaih oc. Meih maiv dungx nzauh, yie oix yiem meih ga'hlen, zuov jienv meih heuc yie tengx, yie gengh a'hneiv tengx meih. Mbuo zoux mienh sai za'gengh kouv haic, meih qiemx zuqc yie, yie yaac gengh qiemx zuqc meih. Laengz zingh meih hnyouv ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei mienh sai duqv Ziouv Tin-Hungh ziux njang, bun laanh hnamv laanh, yaac tov Ziouv gouv jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa, zuov jienv daanh faanv mbuox yie. Hnamv jiem zuqc laanh, mienh seix cingx daaih maiv waaic. Laengz zingh meih hnyouv ndaauv haic, dongh hnamv hnangv haaix, meih gengh bun hnyouv yie buatc. Mbuo nyei mienh seix, duqv Ziouv tengx nongx ziouc njang, bun laanh hnamv laanh, yaac tov Ziouv goux jaa-dingh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh ceix mbuo nyei jaa. Mbuo yaac zuqc hnamv noic jaa, yaac hnamv i bung mienh muoz. Yie laengz zuov jienv daanh faanv mbuox yie. Hnamv jiem zuqc laanh, mienh seix cingx daaih maiv waaic. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux hnangv haaix nor haih caux mienh jiu doic, hnangv haaix nor haih lorz duqv dongh wuov mbuo horpc hnyouv nyei sieqv, horpc hnyouv nyei dorn, liuz mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv meih ganh ni, meih oix dauh dorn, za'faanh meih buangh ninh, meih hnangv haaix nor zoux? Fai youz meih oix nyei sieqv nor, meih yietv buatc nor, meih hnangv haaix nor zoux? Mbuo dauh baav mienh naaic, maaih deix mienh yaac da'faanh yietv oix liuz wuov dauh mienh nor, haaix zanc yaac oix buatc jienv liuz aeqv, haaix zanc yaac oix gorngv waac mbui nyei bun wuov dauh mienh haiz mbuo nyei qiex gorngv, Yie yiem naaiv. Mingh taux haaix ninh da'eix nauc buangv ndor dorngx nzengc, bun wuov dauh dorn haiz gorngv, Yie yiem naaiv. Oix bun wuov dauh dorn hiuv, oix bun wuov dauh dorn daaih lorz ninh. Mv baac dauh baav mbuo haiz maaih hnyouv oix dauh mienh nor, mbuo nyeiv gau, oix buatc nyei, oix buangh nyei mv baac maiv doic. Da'faanh mbuo haiz ninh yiem jienv norm dorngx, jiex jauv yietv haiz ninh nyei qiex, haiz a'hneiv gau mv baac oix zuqc lorz jauv simv nqoi, weic mv oix bun ninh hnamv gorngv mbuo da'eix daaih lorz ninh naaic haiz nyeiv haic, mbuo za'naaic lorz dorngx bingx mi'aqv. Hnangv nor yaac maaih orqc. Nziex mv douc nor mbuo hoqc taux, jiez gorn hoqc taux mv deix jauv nor nziex benx sieqv dorn hoqc saeng nyei jauv gauh camv deix. Mv baac mbuo mienh gox mienh yaac muangx duqv nyei, weic mbuo jangx taux mbuo ganh yaac haih tengx deix fu'jueiv wuov nyungc waac orqc. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, m'deix jauv naaic mv zeiz yie mbuo nyei sic. Deix jauv naaic gorngv fu'jueiv, gorngv ndo waac sieqv dorn hoqc saeng nyei jauv hnangv. Se mbuo muangx jienv mingh mbuo hiuv, mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo yaac haih tengx duqv zuqc ninh mbuo. Fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh dorh ninh mbuo, tengx camv nyungc ninh mbuo nyei. Weic naaiv mbuo yaac hoqc jienv mingh, weic mbuo haih tengx nyungc baav ninh mbuo fai orqc. Ninh gorngv taux benx longx nyei jiu tong doic nyei jauv naaic, ninh gorngv mbuo oix zuqc haaix zanc yaac maaih haaix nyungc mbuo yaac jangx taux ninh. Maaih haaix nyungc mbuo yaac zuqc zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh se benx dauh longc jienv nyei mienh. Ganh dauh mienh hnangv haaix nor yaac baac, mbuo mv gunv, mv baac da'faanh mbuo zoux bun ninh mv buangv hnyouv nor, mbuo haiz maiv oix. Mbuo oix zoux nyungc-nyungc longx nyei bun ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc yaac mangc jienv ninh, za'gengh oix zoux bun ninh a'hneiv nyei wuov nyungc wuov. Maaih nyungc se mbuo jatv oc. Mbuo yietv buangh doic nyei ziangh hoc mbuo njiec njiec nyei, mv zeiz gorngv buangh doic butv butv nyei oc. Meih yaac jatv, yie yaac jatv nor, zoux bun mbuo haih jaa gauh zuoqc doic siepv, yaac gauh mv gamh nziex doic nor maah. Laanh caux laanh haih benx a'nziaauc doic ndaangc se gauh yaauc jiex. Laaix gorngv benx nziaauc doic ndaangc nyei mienh, nqa'haav cingx daaih benx gorngv waac mienh liuz aeqv, nqa'haav laai cingx daaih mbenc hnaangx. Dongh mv deix i hmuangv mienh naaic ninh mbuo gauh haih juangc jienv dorngx yiem duqv lauh, yaac gauh maaih mueix. Ninh mbuo laanh caux laanh yaac gauh haih bungx hnyouv doic. Hnangv naaiv nor, ninh gorngv taux mbuo oix caux mienh benx ga'waac mienh mv baac mv dungx gaengh gaanv jienv benx. Oix zuqc zoux nziaauc doic ndaangc. Nziaauc doic se maaih haaix nyungc yaac gorngv duqv. Maaih haaix nyungc mbuo yaac caux ninh taan duqv nyei. Mbuo mv gaengh haac gorngv naaiv benx nyei mienh, mienh yaac mv maaih leiz gorngv mbuo benx ninh nyei mienh. Mv nor hoc naaiv se mv gaengh maaih haaix nyungc haih gorngv dingc nor maah. Aav dangh buangh zuqc nqa'haav hingv, mbuo mv haih hnangv nor yietc liuz joih ni. Buangh zuqc mbuo zuqc bun nqoi doic, buangh zuqc meih mingh buangh zuqc ganh dauh aengx gauh yaauc ni, fai yie buatc ganh dauh gauh puix yie. Mbuo ziouc mv zuqc laaic norm dorngx nzaeng jaax fai laaic norm dorngx zoux bun mbuo maiv horpc doic, yietc laanh yietc norm hmien zoux bun mbuo haih benx win nyei orqc. Benx nziaauc doic se yaauc jiex. Maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc hoqc zoux se oix zuqc jangx ninh nyei mbuox, jangx taux duqv, jangx taux cuotv. Se gorngv meih heuc ninh nyei mbuox, zorqv heuc dorngc mingh nor, zoux bun ninh hnamv camv. Naaic ninh aengx maaih ganh dauh mienh hnangv nor heuc fai ni? Fai ninh nyei hnyouv mv yiem naaiv, mienh yiem naaiv mv baac hnyouv caux ganh dauh yiem fai ni? Zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv ziang naaic maaih dorngx nqemh mi'aqv, maaih dorngx hnamv camv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix haaix dauh, mbuo jangx jienv ninh nyei mbuox, heuc nyei ziangh hoc mbuo yaac mv dungx heuc dorngc. Naaiv benx nyungc dongh mbuo hoqc zoux nyei, zoux duqv nyei orqc. Liuz mbuo zuqc aengx hoqc haih muangx mienh. Da'faanh ninh gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx, mbuo za'gengh oix zuqc muangx. Ninh gorngv nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv dungx la'guaih mangc naaiv mangc wuov nyei zoux ziangx mv oix muangx ninh. Mbuo gengh oix zuqc mangc jienv ninh. Liuz ninh gorngv taux haaix, mbuo buatc horpc nyei, mbuo yaac hngaqv deix nqorngv fai jatv deix fai, fai gengh buatc zeiz nyei, horpc nyei fai. Mbuo caux ninh gorngv waac nyei ziangh hoc naaic, caux ninh oix zuqc juangc jienv dongh ninh gorngv haaix nyungc bun mbuo muangx wuov. Haaix jangx mbuo yaac caux ninh yiem jienv naaic nyei wuov nyungc wuov. Mv zeiz gorngv ninh gorngv jienv ninh mingh, mbuo yaac daaih mangc jienv mbuo mingh. Ih jaax hnoi nor, mbuo mv haih mangc ganh norm dorngx, baac mbuo mangc mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv. Ninh gorngv jienv ninh mingh, mbuo daaih ban jienv mbuo nyei mingh. Meih hnamv daaih gorngv wuov dauh mienh haic hnangv nor? Se gorngv benx meih nor, meih hnangv daaih zoux aqv. Mbuo mv gorngv aqv orqc. Mbuo dingh aqv, weic zuqc mangc daaih ninh oix muangx mbuo gorngv. Hnangv naaic nor mv gunv m'jangc sieqv, dongh meih oix wuov dauh mienh, dongh mbuo gorngv benx mbuo nyei kuv oix nziaauc doic, ih zanc ninh gorngv haaix nyungc bun meih muangx, meih zuqc hietv hnyouv nyei za'gengh muangx longx, mangc jienv ninh, muangx jienv mingh. Mbuo muangx liuz mv gaux, mbuo zaqc se zuqc aengx daaih samx mangc gaax ninh oix haaix nyungc jauv, ninh oix nyei naaic benx haaix nyungc ga'naaiv. Gorngv waac nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc gorngv dongh ninh oix muangx nyei waac, mv zeiz mbuo oix gorngv nyei waac. Norm dorngx longc jienv nyei oc. Weic zuqc mbuo mienh naaic, yie oix haaix nyungc yie gorngv haaix nyungc. Yie zungv mv hiuv gorngv meih oix haaix nyungc. Mv baac gengh zien, mbuo zuqc hiuv gorngv ninh oix haaix nyungc, liuz mbuo ziouc mingh lorz ninh oix nyei jauv, daaih daaih caux ninh gorngv, weic bun ninh muangx liuz bieqc hnyouv. Ninh muangx liuz yaac a'hneiv gorngv mbuo gorngv nyei jauv naaic za'gengh doix dongh ninh oix nyei wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, ziex dauh oix nziaauc doic zungv oix biaux, mv oix caux mbuo yiem fatv. Hnangv maaih deix mienh jien mingh mbatc mbiauz, m'jangc dorn jien mingh mbatc mbiauz, m'sieqv dorn jien mingh maaiz zorng nzueic nyei ga'naaiv. Liuz mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc gorngv taux haaix nyungc jauv? Da'faanh m'sieqv dorn gorngv taux m'sieqv dorn nyei zorng nzueic nyei ga'naaiv, m'jangc dorn yaac mv bieqc hnyouv. Da'faanh m'jangc dorn gorngv taux ninh mingh mbatc mbiauz nyei jauv, m'sieqv dorn yaac mv bieqc hnyouv. Se gorngv meih oix bun ninh bieqc hnyouv, meih oix zuqc lorz, oix zuqc hiuv deix dien taux dongh ninh oix nyei jauv, liuz mbuo ziouc haih gorngv jienv mingh. Gorngv waac cingx daaih maaih mueiz, liuz yaac gorngv duqv lauh, gorngv duqv ndaauv. Gorngv taux haaix zanc yaac haiz mv zaamv. Naaiv mbuo zuqc hoqc taux mv diuc jauv. Liuz mbuo zuqc aengx zoux yietc nyungc, zoux bun ninh hiuv duqv gorngv ninh se benx yietc dauh jienv haic nyei mienh, dongh mbuo haaix zanc yaac jangx taux maaih haaix nyungc, mbuo yaac jangx taux ninh. Maaih deix haaix nyungc mbuo yaac haiz mv la'kuqv ninh yietc dangh, bun ninh hiuv duqv gorngv mingh haaix, mbuo yaac dorh jienv ninh mingh. Zoux haaix nyungc mbuo bun ninh caux mbuo yietc jauv zoux. Nyanc haaix nyungc yaac bun mbuo yietc jauv nyanc. Mv dungx zoux daaih haaix jangx, maaih ninh fai mv maaih yaac mv benx haaix nyungc. Ninh se mv zeiz longc jienv haic nyei mienh. Mbuo zuqc haih zoux yaac haih gorngv taux mv deix jauv. Aengx caux jienv mbuo yaac zuqc benx ndau wuov bungx hnyouv duqv nyei mienh. Mv zeiz gorngv gorngv liuz haaix nyungc aeqv, hitv deix zoux wuov baeqc baeqc gorngv hnangv yaac mv ei jienv zoux. Ninh bungx hnyouv duqv nyei naaic, mv gunv caux jienv ninh yiem fai mv maaih ninh, mbuo yaac mv goiv zoux haaix nyungc dongh waac zoux daaih maiv yaauc nyei sic, zoux daaih bun ninh zuqc hnamv camv, zuqc nzauh nyei jauv naaic mbuo mv zoux. Mbuo longc hnyouv nyei benx yietc dauh ninh nyei kuv mienh, benx yietc dauh ninh kuv doic. Mbuo ganh yaac zuqc benx yietc dauh dongh wuov ninh bungx hnyouv duqv nyei mienh. Haaix zanc gorngv taux mbuo, ninh haih bungx hnyouv, haih hnyouv fong. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo caux zuqc bungx mv duqv hnyouv nyei mienh naaic kouv nyei. Oix gorngv nyungc yaac gorngv mv duqv. Gorngv deix yaac gorngv mv nzengc. Gorngv duqv nzengc nor mangc jienv, hitv deix nor mv duqv nzengc aqv. Gorngv taux bungx hnyouv nyei mienh, mbuo jangx taux yiem mbuo nyei biauv. Se gorngv yiem mbuo nyei biauv naaic, mbuo nyei nyaanh mbuoqc, mbuo nyei gorngv waac ga'naaiv, mbuo nyei ga'naaiv-jaaix, mbuo lorngx haaix yaac lorngx duqv nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv deix ga'naaiv mv haih dingx laaih, mv maaih haaix dauh zorqv mbuo nyei mingh. Naaiv se mbuo nyei hmuangv doic se benx bungx hnyouv duqv nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo cuotv mingh ga'nyiec ni, mbuo nyei mbuoqc haaix zanc yaac zuqc nanv jienv. Nyaanh mbuoqc maaih la'guaih lorngx yaac mv duqv. Gorngv waac nyei ga'naaiv la'guaih hietv jienv naaic yaac mv duqv. Da'faanh mbuo maaih doic dongh wuov bungx duqv hnyouv, za'gengh mangc liuz aqv, mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh taux ziex nyungc nyei, naaiv se benx nyungc longx haic nyei jauv. Se gorngv mbuo i laanh mienh mangc jienv gorngv mv dauh naaiv mbuo oix caux ninh gorngv jienv waac mingh, hoqc jienv mingh douc mangc gaax, za'gengh zeiz Ziouv nyei za'eix. Taux ziangh hoc mbuo cingx daaih manc-manc mingh taux juangc jienv yiem, juangc jienv laanh fu-sux laanh liuz laanh fu-sux Ziouv nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, dongh mv deix jauv naaiv, mbuo ganh zaah duqv cuotv fai gorngv mbuo caux ninh gorngv waac wuov dauh mienh se hnangv haaix nor? Maaih dauh baav mienh, m'sieqv ba'laqc nyouh jiex ndaangc, haaix zanc yaac daaih nzinc jienv, haaix zanc yaac daaih hnangv ga'naaiv nyouh nor, mv mingh go, zoux bun m'jangc youx. Liuz m'jangc gorngv waac yaac za'gengh mv taaih ninh, kungx haih gorngv waac maeqv hnangv. Gorngv yietc joux yietc joux naaic mbuo yietv muangx liuz nor, se gorngv mbuo benx dauh m'sieqv dorn nor mbuo gengh mv mingh fatv, mbuo yaac za'gengh mv caux mv nyungc mienh zoux doic aqv. Mv baac ninh yaac daaih zoux nyei. Zoux jienv mingh taux ninh nyei noic nzengc, mingh taux m'jangc yaac za'gengh mv nyaangc ninh aqv, weic zuqc ninh mv maaih hnyouv hnamv. Ninh hnamv taux oix nziaauc jiex jauv dangh baav hnangv. Mv zeiz gorngv za'gengh oix longc zoux auv. Mv baac sieqv ba'laqc nyouh jiex ndaangc, oix zuqc longc, longc jienv mv haih yietc liuz yiem, deix hnoi ninh za'gengh bun nqoi doic mi'aqv. Yie gorngv se gorngv mienh, yie gorngv taux naaiv oc, weic zuqc se gorngv mienh gengh hnamv mbuo, mbuo za'gengh hnamv mienh aac, mbuo zuqc maaih laanh taaih laanh nyei hnyouv. Mbuo mv mangc piex mienh. Mbuo mv haih zorqv laanh mienh mangc piex liuz aengx longc mv laanh mienh lorqc, mbuo ganh taaih mv jiex. Mv baac maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hoqc taux mv diuc jauv, zoux bun ninh mbuo jiez gorn ceix ninh mbuo nyei jaa, ceix ninh mbuo hmuangv doic naaic, ziang naaic domh nzapc nzor wuov, maaih la'bieiv, maaih gaeng, maaih ga'naaiv-huv yiem buangv nzengc, ninh mbuo mv duqv tiux cuotv, mv duqv baan guangc. Liuz ziang naaic yietc zungv zorqv ga'naaiv ndapv jienv hnangv. Yiem lauh deix ziang naaic huv waaic, ziang naaic mbaang fai tong mi'aqv. Naaiv gorngv daaih beiv taux nyei jauv oc. Hnangv naaic mbuo oix ceix mbuo nyei hmuangv doic, oix ceix mbuo nyei jaa, mbuo ganh oix zuqc jiez gorn horpc. Mbuo caux haaix dauh, mangc haaix dauh, mangc longx, liuz mbuo ganh yaac za'gengh oix zuqc zoux yietc dauh dongh waac mbenc mbuo ganh daaih puix mienh wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic aac, liuz mangc gaax mbuo aengx gorngv taux ndau waac mangc deix m'sieqv dorn dongh mbuo hnyangx-jeiv yietc baan caux yietc baan mbuo hnamv nyei jauv ninh mv fih hnangv, mbuo oix nyei jauv yaac mv fih hnangv. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux m'jangc oix nyei sieqv fai m'sieqv oix nyei m'jangc, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oix. Meih ganh ni, meih hiuv duqv nyei fai meih oix haaix nyungc mienh? Se gorngv meih haih fiev nzaangc nyei mienh, mbuo haih fiev jienv, da'yietv benx nyungc mienh, da'nyeic benx nyungc mienh, da'faam benx nyungc mienh. Mv haih fiev nzaangc nor mbuo daaih hnamv nyei gorngv mbuo oix haaix nyungc mienh zeiz nyei saah? Mbuo hnamv ziangx, funx ziangx, mv baac taux ziangh hoc nor m'nziex mv duqv daaih ei mbuo oix nyei nzengc lorqc. Weic zuqc mv zeiz daan mienh duqv mv nzengc dongh ninh mbuo oix nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo hnamv jienv mbuo funx ziangx nyei 10 nyungc, se gorngv haih maaih duqv taux yietc buonc biaa nyungc nor naaiv weih camv nyei. Jiex mingh wuov deix aeqv, mbuo manc-manc zorc, manc-manc juangc jienv yiem douc, zorc jienv mingh. Meih simv deix yie, yie simv deix meih. Meih zorc deix meih ganh, yie zorc deix yie ganh. Aav dangh ninh ziouc manc-manc cuotv daaih fai manc-manc hnangv dongh mbuo oix wuov. Maaih deix se jiez gorn se duqv diqv dien, oix nyei 10 nyungc m'nziex maaih, maaih duqv naaiv nyei yietc nyungc fai i nyungc hnangv. Jiex mingh wuov deix mv buatc. Mv baac dangh mbuo longc jienv lauh deix, mbuo yaac zorc mbuo ganh. Liuz buatc mienh yaac manc-manc zorc jienv mienh puix mbuo. Lauh mingh lauh daaih se daaih buatc gunv zoux gunv jaa. Jaa taux mbuo yiem jienv lauh aqv. Mbuo se daaih buatc gorngv, o, dongh yie oix nyungc naaiv ih zanc ninh maaih nyei. O, dongh nyungc naaiv maaih nyei. Manc-manc cuotv daaih oc. Haaix nyungc yaac yiem mbuo i dauh laanh tengx jienv ceix laanh. Mv maaih haaix nyungc gorngv oix longc ziouc yietv taux daaih yietv koi yietv zatv, ninh ziouc liemh zeih cuotv daaih hnangv mbuo oix wuov nyungc nor mv maaih. Se gorngv hnangv nor nor, ziex dauh mienh ninh mbuo funx ziangx oix longc nyungc mienh, fiev ziangx, waac ziangx, taux ziangh hoc yietv bungx, yietv koi, ziouc duqv daaih. Mv baac za'gengh zien ninh mv haih hnangv naaic zoux ni. Lengc jeiv nyei, mbuo m'jangc dorn, mbuox mbuo se gorngv meih funx ziangx meih oix longc nyungc sieqv, oix longc nyungc mienh zoux meih nyei auv, meih hnangv nor funx ziangx longx haic, liuz meih ganh yaac mv dungx la'kuqv gorngv, dongh meih oix longc nyei ziangh hoc mv baac mv gaengh duqv naaic, meih oix zuqc goux mangc meih ganh, mv dungx sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo hiuv nyei fai, ziex dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo buatc dauh m'jangc dorn naaic, ninh mbuo eix duqv zuqc ninh mbuo oix nor, ninh mbuo longc qaqv dorh ninh mbuo ganh daaih caux mbuo fatv nyei, liuz bun m'jangc dorn caux bouc zoux dorngc sic. Dongh mbuo norm hoc naaic mbuo oix se oix caux doic, mbuo mv zeiz gorngv oix dorng jaa. Mv baac da'faanh ninh nziangc jienv daaih, nziangc jienv daaih, meih yaac mv simv. Meih caux ninh juangc dorngx liuz nor, aav dangh lauh deix ninh mv bungx guangc meih. Liuz aeqv, maaih deix aengx maaih gu'nguaaz. Yietv maaih liuz gu'nguaaz, dorn oix zuqc liuc leiz, oix zuqc longc aqv. Oix mv oix yaac zuqc longc mv dauh aqv, weic zuqc maaih jienv ninh nyei gu'nguaaz. Yie gorngv naaiv se bun mbuo m'jangc dorn mienh, mbuo ganh oix zuqc guai, mv dungx hnamv gorngv mbuo m'jangc aeqv, nziaauc taux haaix yaac nziaauc duqv. Mv zeiz oc. Meih nziaauc liuz meih gorngv nziaauc taux haaix yaac duqv, nziaauc liuz baac mi'aqv. Mv baac se gorngv m'sieqv dorn, baac baac longc naaiv nyungc za'eix daav hnangv hopv daaih, hopv meih nor ni, za'gengh hopv zuqc mingh nor meih hnangv deix nor zoux. Meih gengh patv guangc yaac mv haih patv aqv. Sieqv nyei mengh waaic, meih nyei mengh yaac waaic, aav dangh aengx maaih fu'jueiv. Meih daaih mv fungc zoux oix zuqc longc. Weic zuqc ziex dauh m'jangc dorn duqv daaih nyei auv fai oix longc nyei auv se mv zeiz dongh ninh funx ziangx oix longc nyei mienh. Caux bouc aeqv, zien naaiv longc mv dauh daaih hnangv. Ziex dauh mienh mv zeiz baac baac mv baac longc auv, mv zeiz funx gorngv oix longc naaiv dauh, mv mv baac biaux mv ndutv oix zuqc longc, weic zuqc mbuo kungx hnamv gorngv mbuo benx m'jangc dorn, nziaauc yaac mv waaic haaix ndau. Mv baac aav dangh sieqv nyau jienv meih mv bungx guangc, meih daaih biaux mv ndutv. Mv funx jienv duqv wuov dauh, mv funx jienv longc wuov dauh, mv baac daaih zuqc longc wuov dauh. Weic naaiv, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc goux mbuo ganh, zuqc fioux mbuo ganh. Se gorngv mbuo haih simv duqv ndutv wuov deix jauv nor, dongh meih oix nyei naaic meih haih duqv. Se gorngv meih mv simv, dongh meih oix wuov dauh sieqv ninh buatc meih hnangv nor zoux liuz ninh yaac maaih dorngx nqemh meih. Liuz ninh yaac maiv a'hneiv, maiv eix meih hnangv nor zoux nyungc sic. Mv gunv meih gorngv meih mv longc wuov dauh, hnangv deix nor yaac baac meih mv liuc leiz, meih mv gunv, meih mingh longc dongh meih oix wuov dauh. Mv baac ninh benx yietc nyungc naanx, benx yietc nyungc zuiz, dongh wuov meih ganh yaac mv njien-youh hnyouv, dongh oix caux meih dorng jaa wuov dauh yaac mv njien-youh hnyouv. Ninh daaih maaih nyungc dorngc, maaih nyungc sic gox jienv meih aqv. Weic naaiv nor mbuo longx-longx nyei zoux mienh, zoux houh saeng, mbuo maaih leiz, mv baac se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo ei Ziouv nyei waac nor, mv gunv mbuo benx m'jangc benx m'sieqv, mbuo mv maaih leiz sueih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Mbuo zuqc goux longx mbuo ganh. Sieqv-dorn houh saeng hnangv haaix nor haih goux longx mbuo ganh? Oix zuqc bangc Ziouv nyei waac, zoux taux horpc, simv taux ndutv, mv gaengh taux ziangh hoc mbuo mv haih zoux mau. Se gorngv hnangv nor nor mbuo yietc seix korv-fiqv, yie buatc ziex dauh m'jangc dorn, ninh mbuo oix longc nyei ninh mbuo mv duqv, ninh mbuo duqv dongh wuov ninh mbuo mv oix longc nyei wuov dauh. Longc jienv yie buatc ninh mbuo zaamv, buatc ninh mbuo kouv, buatc ninh mbuo mv maaih mueiz yaac aax. Mbuo yietc seix mienh mbuo hnangv deix nor haih dorh mbuo hangx jienv lunx nyei ziangh hoc dorh wuov m'jangc dorn nyei leiz daaih la'guaih hnangv nor mingh ceux, mingh nziaauc. Liuz aav dangh daaih dongh naaic deix ga'naaiv daaux nqaang daaih hlopv jienv mbuo, zoux bun mbuo za'naaic muonc mv ndutv aqv. Liuz juangc jienv yiem lauh deix mbuo i hmuangv yaac za'gengh maaih ziex nyungc dongh wuov yie yaac mv bungx hnyouv meih, meih yaac mv bungx hnyouv yie, weic zuqc mbuo jiez gorn dorngc mingh. Hnangv mba'hnoi mbuo gorngv wuov nzunc wuov orqc, mbuo yie jiez gorn dorngc liuz nor, mv gunv meih laengz longc jienv aqv, zoux cing-jaa hlo nyei, mbenc liuz hnaangx, ei leiz mbenc ziangx nzengc, ei hungh jaa nyei jauv zoux sung nzengc. Mv baac mbuo nyei hnyouv corc se haiz mv gaengh dingc, corc haiz mv gaengh hiuv gorngv gengh zien ninh mbuo oix longc mbuo nyei fai maiv oix. Aav dangh mbuo daaih maaih dorngx nzaeng aqv. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo benx ninh nyei mienh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc ginv horpc, yangh horpc, liuz yaac simv taux ndutv dongh waac maiv gaengh taux ziangh hoc nyei jauv, mbuo za'gengh oix zuqc simv taux ndutv orqc. Mienh muoz-doic aac, ziangh hoc yaac lamh nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.